Нягледзячы на надвор'е, у Светлагорску сёння гарачэй, чым на фінішы сапраўднай алімпіяды. Побач са мной на 1 квадратным метры будучыя баксёры, весляры і гімнасты. Фестываль в итоге – это выдатный способ проверить, на что здольны ты сам, нават калі са спортом знаёмы толькі па школьных уроках фізкультуры. Галоўны выклік дня – маштабны алімпійскі квест. Каб прайсці яго, трэба не проста жаданне, а сапраўдная цягавітасць. Каля 30 лакацый ад віртуальных гонак на велатрэку і вяслярных трэнажораў да баявых мастацтваў і гімнастыкі. На кожнай кропцы побач з навічкамі вопытныя майстры, прызёры алімпіяд і чэмпіянатаў свету, гатовыя падказаць і накіраваць. Дети очень послушно себя ведут и стараются максимально правильно и качественно выполнять упражнения. Главное, максимально быстро и просто объяснить и понятно. В детской манере, чтобы они поняли, как его сделать. И, конечно, если они качественно выполняют, можно присмотреть какого-нибудь талантливого ребенка. Как только спортсмены приходят на площадку, все бегут с ним, просят сделать фотографии. Вчера также проходили мастер-классы. Мы видели, как дети реагировали на приезд великих наших спортсменов. И это, конечно, очень приятно. Правілы гульні простыя, але азартныя. Выканаў заданне – атрымай пячатку. Сабраў 18 адзнак аднаго колеру – забірай прыз. За бронзу даюць пауэрбанк, за срэбра – калонку, а ўладальнікі залатых пячатак зменяюць іх на беспроводные навушники. Я приехала сюда с родителями из Флобина. Вот сейчас прошла локацию. Очень весело и здорово. Спортом не занимаюсь, но думаю над тем, куда записаться. Приехали из Минска, ожидаем, что будет весело и круто. Мы выступаем сегодня с номером чирлидинг. Будем дарить заряд позитива зрителям. Мы сами живем в Минске и с мальчиками приехали, но еще в начале лета или в конце лета они уже знали, что светлогорские будут в итоге. Дети очень хорошо относятся, мы вообще семья к спорту. Они оба у нас занимаются карате, да, участвуют во всех республиканских соревнованиях. Посетил 7 локаций, больше всего впечатлило баскетбол. Для жлабінчанкі Веронікі Дарафеевай прыз толькі прыемны бонус. Самая каштоўная магчымасць паціснуць руку чэмпіёну і зразумець, што любую вяршыню можна ўзяць, калі не сядзець на месцы. Дзяўчынка прафесійна займаецца воркаутам і прымае ўдзел ужо ў другіх вытоках запар. Мне игра понравилась, то есть я уже прошла почти к концу. Ощущения хорошие, только дождь мешает проходить игру. Но так все хорошо, играю отлично. Я бы хотела получить совет от олимпийских чемпионов. Как стать такими же крутыми, лучшими. Упершыню фестываль адбыўся ў 2021 годзе і пабываў ужо больш як у 20 гарадах Беларусі. Галоўная мэта праекта – раскрыццё патэнцыялу рэгіёну праз спорт, культуру, навуку і адукацыю, а яшчэ папулярызацыя